Это чуть-чуть слишком сексуальный болып тұрдың мақалаға. Сен бір нәрсені айтшы, брат, саған белдікті тақ деп айтты ма біреу? Үйден әкетіп барады мен шеш. Мен, сен, саксофон, вальс, романтика. Уағалейкум салам, қалай жүрсің? Братишка, отыра бер, бәрі нормально. Сенің түрің чөт. Түрің суық, как арктика. Кейде тым еркесін, білемін, бұл сенің тактикаң. Кейде миды аштасың деп нервке. Кейде жоқ көңіл, кейде көтересің көпке. Сен әр кезде әр түрлісің. Чуть-чуть слишком сексуальный болып тұрдың мақалаға. Кейде еңдейтін нәрсің. Сен әр кезде әр түрлісің. Кейде түлгісің. Бүгін кезіндегі сөзімдерді ердік, мұны жерден тез тез кеттік. Бүгін кезіндегі сөзімдерді ердік, мұны жерден тез тез. Жаныма кел, менің жаныма кел, жақындарды баймалайын. Жаныма кел, менің жаныма кел, менің жаныма кел, жақындарды баймалайын. Жаныма кел, ей. Бәрі де есте, бақытты кездер, уақытты өтті лезде, өтті тәтті кез. Екінші патез, түйдің артындағы бау. Жаныма ол кезде сен от едің лаулағаны. Араладым біраз жердің аруларын, ойланып сараладым бәрін. Тәнін, мінезін, кезіндегі сенімен болған сезімде сезім көрмедім негізі. Жаныма кел, менің жаныма кел, жақындарды баймалайын. Жаныма кел, менің жаныма кел, менің жаныма кел. Бүгін кезіндегі сезімдерді ердік, мұны жерден тез тез кеттік. Бүгін кезіндегі сезімдерді ердік, мұны жерден тез тез. Жаныма кел, менің жаныма кел, жақындарды баймалайын. Жаныма кел, менің жаныма кел, менің жаныма кел, жақындарды баймалайын. Жаныма кел, жаныма кел, қасыма кел, жақындарды баймалайын. Жаныма кел. Уағалейкум салам, қалай жүрсің? Братишка, отыра бер, бәрі нормально. Сенің түрің чөт-то чуть-чуть слишком сексуальный болып тұрдың мақалаға.